Imaginez un fleuve impétueux, sauvage, qui court sans fin dans une vallée brumeuse. Ses eaux grondent, éclaboussent, bousculent, débordent. À ses rives, calmes en apparence, mais rigides et insidieuses, s'érige une prison silencieuse. Une captivité étouffante, traçant des frontières, sculptant le tumulte, se dresse le visage d'une contrainte présentée comme nécessaire. Voyez ce que nous percevons, c'est l'éclat, l'irruption soudaine, le fracas des eaux qui brisent tout. Mais derrière l'écume résonne une vérité plus profonde, celle d'un monde contraint, d'une tension latente, où l'énergie du courant se heurte à des murs invisibles. Les berges, ce sont nos règles, nos institutions, nos technologies. Elles façonnent notre quotidien, nous donnent des contours, des cadres, mais elles enferment aussi nos élans, musellent notre souffle. Alors, le fleuve déborde, non pas par caprice, mais par nécessité. Car le fleuve, mesdames et messieurs, ce n'est pas seulement une métaphore. C'est une réalité palpable, dans les rues enflammées des révoltes populaires, dans les champs brûlés par le désespoir écologique, dans la clameur des peuples étouffés par des siècles d'injustice. Le fleuve, c'est la colère d'un gilet jaune bravant le froid pour réclamer un peu de dignité. C'est le cri d'une jeunesse du Caire bondissant sur la place Tahrir pour briser ses chaînes. C'est la fureur d'une nature exsangue rugissant dans une crue ou un incendie pour rappeler qu'elle ne peut être muselée. Pourtant, ce que nous voyons, ce que nous condamnons, ce sont toujours ces éclats, le chaos, le débordement, l'indiscipline. Nous restons aveugles par le tumulte de l'écume et nous refusons de sonder la profondeur du lit du fleuve. Mais regardez les berges, voyez leur froide autorité, leur mutisme étouffant. Nous pointons du doigt les symptômes, mais jamais les causes. Nous brandissons des lois contre les manifestants, mais nous fermons les yeux sur les injustices sociales. Nous construisons des digues plus hautes, des murs plus épais, croyant ainsi contrôler le fleuve. Mais en réalité, nous ne faisons qu'intensifier la violence de son débordement. Si la violence est mimétiquement constituée pour René Girard, le fleuve ne fait alors que refléter la tension accumulée par ses berges. Chaque digue, chaque contrainte, chaque entrave alimente le courant, rend sa réponse plus inévitable. Regardez cet enfant que l'on dit turbulent. On taille ses ailes, on le restreint dans des cadres étroits comme si l'arbre pouvait grandir dans un pot trop petit. Puis, lorsqu'il éclate, jaillissant comme un fleuve hors de son lit, on l'accuse de chaos, oubliant que ce tumulte n'est que la réponse au tuteur qui l'a courbé. N'est-ce pas là l'histoire même de notre société? Nous ne voyons que l'explosion, mais rarement les pressions accumulées, rarement les digues invisibles, là où les élites dictent, où la technologie étouffe, où les hommes pèsent, la révolte devient l'inéluctable. Car chaque lutte est un fleuve qui refuse l'étreinte des berges. Et pourtant, souvenez-vous de cette violence. Ce chaos apparent n'est jamais seul. Il est né d'une tension, d'une friction, d'un affrontement. Comme le disait Mandela, c'est l'oppresseur, non l'opprimé, qui détermine la forme de lutte. Et si la vie nous pousse parfois à débattre avec le chaos, c'est parce qu'elle porte en elle la promesse d'un renouveau. Alors, célébrons ce dialogue embragé entre les eaux ardentes et les berges figées, car la beauté émerge de l'affrontement et la liberté jaillit de l'ébranlement. Fleuve, cours, brise les chaînes de l'étroit. Et toi, berge, cède à la leçon de l'émoi, car ce monde se construit dans la lutte féconde où les berges ploient et le fleuve inonde.